Iranor Kuwaitor International Airport ekkán aziya sóitto sán gorí félaiye, zeçé lorai ibá zari tákonor zoriya Amerikar de Israelor mazé ezzon loi ezzon ducmonor dóilla giyói. Aziya Irane Kuwaitor International Airport ekkánor mazé missile attack gorónor zoriya hé International Airport yián sóitto sán gorí félaiye. Ar ze airport tán ehónor thaimor mazé service ottu foijjonto otto giyói. Zeçé Irane missile attack goijjé de moksod óilde, zeçé Iranor torfóttu hoiyé de Kuwait ar Bahrain hoó de duiyán dece ehónor thaimor mazé zinnín Iranor uore Amerikaye attack gorér, hé attack hínor mazé Kuwait edde Bahrain duiyán dece Amerikare modot gorér Iranor uore attack goríbolla bóliyaré. Etolla bóliyaré Irane híyan zaniba ze Irane Kuwait edde Bahrainor uore aziya attack ibá goijjé de. Zeçé Irane aziya Kuwaitor International Airportor mazé missile attack gorónor zoriya homote 63 zon manúic zohóm faiyé, zeçé aró kessú manúic mara giyé bóli Kuwaitor Health Minister torfóttu elan goijjé. Zeçé notun goríyaré Israel edde Amerikar mazé ezzon loi ezzon ducmonor dóilla giyói, zeçé Amerikar President Donald Trump e Israelor Prime Minister Netanyahu loiyaré hotá hoiyé de thaimor mazé Israelor Prime Minister hodún endilla hotá hoiyé, ziín ezzon loi ezzon zendilla ducmon ókkole hotá hoó, héndilla hotá. Zeçé Amerikar President Donald Trump e Netanyahuré hoiyé de, tui eggúa endilla fol, zodi cé aññí noóitam bóli tui etodine ziyólor bútore eti, fottí ekzon maincé ehónor thaimor mazé toré naforot goré, ar Israel hoó de híanoré naforot goré, etolla bóliyaré héen hoiyaré Amerikar President Donald Trump e Israelor Prime Minister Netanyahuré hoiyé. Amerikar President Donald Trump e Israelor Prime Minister Netanyahuré endilla hóraf hotá hoiyé de moksod óilde, Amerikar de Iranor mazé hotá báinga asé de, zodi cé Amerikar de Iranor mazé cántir agreement ot foóñser héen hoilé, hé agreement híbar mazé Lebanon hoó de dec híano góilla táibo, zeén niki Israele Lebanonor uore attack gorí nofaribó. Zeçé Amerikar de Iranor mazé cántir agreement or hotá solér de thaimor mazé Israele Lebanonor mazé attack goijjé de hétolla bóliyaré Amerikar President Donald Trump e Israelor Prime Minister Netanyahuré endilla hóraf hotá hoiyé de. Kiyólla héen hoilé Iranor torfóttu Amerikare hoiyé de, zodi cé Israele Lebanonor mazé attack gorér héen hoilé, Irane Amerikar loiyaré cántir agreement nogoríbo, zeén niki duní decór mazé cántir agreement or hotá híba yó cancel gorí félaibo bóli Iranor torfóttu Amerikare húciyari diyé. Zeçé Amerikaye Iranor hotá hían faiba ze Israeloré mana goijjé, zeçé Israelor mazé Amerikar hotá nofúniba ze Lebanonor uore attack goijjé, Amerikar President Donald Trump e Israelor Prime Minister Netanyahuré endilla hóraf hotá hoiyé de. Ziyánottu buzá za de Amerika hoó de híanor ehónor thaimor mazé Iran hoó de híanoré endilla dhorar, zeçé Irane zendilla demand gorér héndilla Amerikaye fúni zar, taáke duní decór mazé cántir agreement or mazé foóñsibolla bóliyaré. Ekkán breaking news, Iran edde Amerikar mazé abar larái cúru ói giyói. Aziya óilde 3rd June, aziya bínna Irane Kuwait edde Bahrainor mazé missile loi drone loiyóre attack gorí diyé. Tere target goijjé de Amerikar ziín base ókkol asé, Kuwait edde Bahrainor mazé Amerikar base ókkolor mazé target goijjé de. Toi Saudi Arabor mazé foijjonto interceptor ókkol, defense system ókkol active ói giyé de endilla hóbor ókkol aiyér. Mani Saudi Arabor mazé yó hamla goijjé endilla buli hoór. Toi Irane Bahrain edde Kuwaitore kiyólla attack goijjé de? Toi yiánor reason óilde goto hailla raitta Amerikaye Iranor ship ekkánoré attack gorí diyé. Toi ship ekkánoré Amerikaye attack gorí baade abar Iranor uggúa Al Qasem Island hoiyóre Strait of Hormuzor dháke íbar mazé yó attack gorí diyé. Eçé becbák Iranor tel ókkol asé dé eri. Eçé yó Amerikaye attack gorí diyé. Toi Irane ar sai no táke, Irane ekkuare Kuwaitor mazé de Bahrainot missile loiyóre ekkuare baric gorí félaiye. Toi Iranor hoó óilde añárar uore attack goijjé de ín Amerikaye Kuwaitottú de Bahraiноttún attack goijjé de. Yíanolla bóli añára ze decgínottún añárar uore target goijjé, ze decgínottún añárar uore attack goijjé, dec ínoré añára yó attack goríyum, dec ínoré añára yó destroy gorí felaiyum. En hoiyóre aziya bínna Irane Kuwait edde Bahreinor mazé ekkuare mizailor baric gorí félaiye. Toi Kuwait edde Bahreinor ziín air defense system ókkol asé, Amerikar Patriot defense system iín active ói giyói. Toi iín active óiyore Iranor mizailore ódode agor dóilla fúri intercept gorí no fare, zere target goijjé éçe zaiyóre foijjé goi. Toi ottún ziyán monzor dahá zar yían óilde Kuwaitor international airport ekkuare destroy ói giyói, ekkuare tobah ói giyói. Ziyán ottún video soler yían óilde ehón ekkán aiccé de video, Kuwaitor international airport ekkuare tobah ói giyói, ekkuare tobah gorí félaiye Irane mariyóre. Toi mutamuti ehón Iran edde Amerikar mazé abar full lorai cúru ói giyói. Arek dhákottú Ukraine yó Raciar mazé 50 drone loiyóre Raciar ziín oil refinery asé, iínor mazé attack gorí diyé. Toi Raciar ziín oil refinery asé, iín ekkuare destroy ói giyói. Tuáñra ottún ziín dekór, iín óilde Raciar oil refinery, mani Raciar tel asé de, iín dóilla factory de, ekkuare beggúnore tobah gorí félaiye. Ehón mutamuti Racia edde Ukrainor lorai yó full cúru ói giyói. Toi pecóre follow gorí rakó noya update faibálla bóli. Aziya óilde 3 tarík June, last 24 hours or update ore ekka gorí sai. Toi Donald Trump e cóitani hawitare hundila gorí gaille soya. Donald Trump e goto hailla ekkán tweet goijjé de, íte hundila gorí hotá ókkol leikké só. Íte direct Netanyahu re hoódde, hoódde tui completely crazy ói giyós goi, completely foul ói giyós goi. Hoódde aññí zodi toré no basaitám bóli, tui etodine ziyólor mazé dhail morot sora háiti. Aññí toré basai de yíanolla bóli tui ziyólor mazé no zodde. Tor ham iínor zoriya fura duniyai hoódde toré naforot gorér ehón, ar tor decóre yó naforot gorédde tor ham iínor zoriya. Endilla hoiyóre Donald Trump ekkán tweet goijjé. Toi Donald Trump edde Netanyahu loiyóre hondilla dust accíl, hondilla friend accíl, acanok endilla kiyólla ói giyói, acanok Donald Trump e ítare endilla gorí gail kiyólla der. Toi yíanor main reason óilde Iran. Toi ehón mamala ki óiye de yíanore aññí onoráre buzai. Toi yar 2 din age Netanyahu ye IDF ore command de félail de, ziyán Lebanonor cóor Beirut asé, yíanor mazé uggúa massive attack goríbolla. Mani zeddúr hora goríyore attack gorí fare, endilla gorí attack goríbolla Netanyahu ye IDF ore command de félaiye. Toi command diya mattor Irane ki goijjé, Iran ekkán statement nela diye de, zodi se Israile Lebanonor mazé ziyán Beirut asé, yíanor mazé hamla goijjén óile, añára Israilor ziyán Northern Israel asé, yíanor mazé endilla attack goríyum, endilla attack goríyum, éçe ekkán gór foijjonto basi no táke de endilla gorí attack goríyum, ekkuare duniyaittú foijjonto hótom gorí de félaiyum Northern Israilore. Endilla hoiyóre Iran ekkán statement diyé. Toi Irane statement yían di mattor Donald Trump e Netanyahu re call maijjé. Netanyahu re call mariyóre, mani Netanyahu loiyóre Donald Trump e hotábattá hoiyé. Toi Netanyahu loiyóre hotá hoi baade Donald Trump e arekkán post goijjé. Donald Trump e hoiyé de, hoódde Netanyahu ye zibá Lebanonor mazé Beirutor mazé massive attack goríbolla plan goijjíl, íba hoódde no goríbo. Toi Hizbullah loiyóre hoódde aññí hotá hoiyí, Hizbullah ye yó ar Israilor mazé attack no goríbo. Dini dhákottú hoódde razi ói giyói. Toi uggúa negotiation or mazé, uggúa deal or mazé, mani possible asé zoldi tú zoldi foóñsibo de yían. Endilla hoiyóre Donald Trump ekkán post goijjé. Toi Donald Trump or post yían dekíyore Israilor Netanyahu de Israilor zibá defense minister asé Ben Gvir, ítar matá clear hóraf ói giyói. Toi ítara dini zonottú ekkán boyan aiccé de, hoódde añára Lebanonor mazé zibá plan goijjé hamla asé Beirutor mazé, íba ekfúti back no aiccúm. Añára hamla íbare continuous gorát táiyum, añára hamla íbare hámaka goríyum. Endilla hoiyóre ehón Netanyahuttú ekkán statement aiccé, Netanyahuttú ekkán boyan aiccé. Toi ehón soya Donald Trump e foóila first e undilla hoiyóre Netanyahu ye attack no goríbo endilla hoiyóre fura duniyar muúnttún ki gorí diyé, tweet gorí diyé. Toi abar Netanyahu ye hoódde, hoódde Donald Trump e hoóddin, Donald Trump e zeén hoóbo ógoi, añára Lebanonor mazé Beirutor mazé hoódde hamla gorát tákiyum. Endilla hoiyóre entú abar Netanyahu ye post gorér. Toi Donald Trump or matá completely hóraf ói giyói. Toi ehón abar Donald Trump e Netanyahu re call goijjé. Netanyahu re call gorí endilla hotá yían hoiyé de riya. Ekkuare endilla gorí gail diyóre Netanyahu re hotá hoiyé. Hoódde tui hoódde uggúa crazy manúic, mani endilla uggúa fool manúic. Hoódde aññí zodi toré no basaitám bóli, tui hoódde etodine ziyólor mazé óiti. Aññí hoódde toré basai de yíanolla bóli, tui aij foijjonto basi asós de. Hoódde tor behavior inor zoriya, tor mamala inor zoriya fura duniyai hoódde ehón toré hate gorér, mani toré nafrot gorér, Israilore yó tor zoriya nafrot gorér. Endilla hoiyóre íte fúnor mazé Netanyahuré galagal goijjé bóli ar. Toi ehón mutamuti añárar óilde háñcibar thaim, ítara hoijja douk, añára iín sai saiyóre bana háñcon. Ítara ehón ezzonor ezzone galagali gorér. Amerikar de Israilor ziyán relationship accíl, yían aste aste hótom ói zargói. Toi fura duniyar maincé saádde yían, ehón yían asté asté ói zargói. Toi Donald Trump e Netanyahuré fúnor mazé galali gorí baade Netanyahuttu ekkán boyan aiccé. Netanyahuye hoódde Hizbullaye zodi añárar Israilor mazé ethék gorá bondó nogorér hoilé, añára hoódde Berutor mazé hámla gorá zari rakíyum, mani añára zibá plan goijjé hámla asé, íba gorí diyum. Endilla hoiyóre Netanyahuttu ekkán boyan aiccé. Toi ehón Hizbullaye Israilor mazé ethék gorédde no, Israile Lebanonor mazé ethék gorédde. Ítara ethék gorí baade ítara hoódde endilla. Arek dhákottu Israilor zibá embassador asé UN or mazé, íte uggúa drone ore UN or mazé nizai, UN or mazé dahár. Hoódde ehón Hizbullaye añárar uore estemal gorédde FPV drone hoódde iín. Iín hoódde bicí hóssa, ar iín hoódde bicí añárar Israilor mazé nuksan gorér. Añára hoódde iínoré detect gorí fari de endilla añárattún cizó nái, ar iínoré hoódde añára mani endilla jamó gorí nofari. Iín zendilla gorí mare, endilla gorí direct ze ethék goré, zere target goré, ére direct zaiyóre forogói. Endilla hoiyóre Israilor zibá embassador asé, íte UN or mazé buzár. Toi ehón añár hotá óilde, tuáñra fura duniyar mazé añára powerful, añárattu endilla hátiyar asé, añárar muúntun honíkka aái foijjonto nofaré, añára cékka mazé Hizbullah Tizbullah iín honó kessú no, endilla hoiyóre duniyar muúntun dabiyó goró, abar UN ot zaiyóre victim ó kualar. Abar UN ot zaiyóre hoódde Hizbullar FPV drone e añárar hoódde Israilor mazé becá becí nuksan ókkol gorér, hoódde iínoré zoldi zoldi tuáñra rukabo, mani bec deri no óite. Endilla hoiyóre Israilor zibá embassador asé, íte UN ot zaiyóre hoiyógoi. Toi mutamuti Hizbullah loiyóre Israil ek furi ziti nofarer, ek furi théng nai gorí nofarer. Yíanolla bóli UN or mazé zaiyóre victim kualadde. Iín óilde last 24 hours or mazé ki ki óiye dé iínor update ókkol. Toi onora page ore hámaká follow gorí rakíba, noya update aiccé hoilé añí onoráre zanai dim. Assalamu alaikum.